Sidaamu qoqqowi deerrinni roorenkanni 12 kifile rosaanote fonqoli gumi woffiima ikkasinni Yuniversite e'anno rosaano kiiro shiimate. Tini ikkito rosu dagoomano ikko daga huluullote giddora eessitino. Qarra tirate mootimma wortino faasho garinni 12 kifile jeefote fonqoli iillara albaanni qoqqowoho hallanshunni lendanna 102 xaphoomu layinki dirimi rosi minnara afantanno rosaano hawadi roso rossanni leeltanno. Ninkeno Borrichu woradi Yirbunna Shabbadiini woradi Dila Afaraaru xaphoomu layinki dirimi rosi minna rosaano, rosu minna massagaanonna qoqqowu rosu biiro ledo assinoommo hasaawa haa'ne shinqoommona harunsenke. Konni albaanni diru rosu wogga jeefo gedensaanni hawadi rosi aamame diegennino. Tayixe kayinni baxxino garinni rosu guma woyyeessate noo laala kaiminni hawadi roso kaajjinshe uynanni afammanni. Hawadi yanna roso la'nohunni lowo geeshsha umo ronse ha'nummowiinni xa ronse ha'nummowi hawadi rosi lowo geeshsha danchaho yaate baxeemmo. 12 kifile ronsummo diriha rosonke maxaafa lowo geeshsha seekkineeti gundoommo. Hakkiino saenna ronse hee'neenna woloota maxaafa gundoommona ronse hee'neenna hakkiinni saenna gattinonke maxaafa woleno ikkitukkinni maasete rosi widoonni massine gumullummokkinni gattino rosi paartesi qacce qacce marte gattinoti heedhanna koe kayinni kewere assine gundoommo ronse gundoommo yaate baxeemmo. Jawu gari rosiissannanke ninkeno jawu garinni mine xaanna'nanni hasiissanke matsaafte baalanka xaqqa'mina shitte loonsa insano danchu gari rosiissannanke rosicho uyitannanke ronsanniiti keeshshinanni hee'noommo. Gundoommokki matsaaffa keeshsha istireo digundoommo bashshonkuna xa ise maddabbe wolewi abbitewonke hakku rosiisannanke gunde 12 taanti ronsa hee'noommo xaa yannara. Alba yanna ikka hooggeenna 12 kifilera agurre agurre sa'noommo fooliishshubba noore hakkuri tamaarre mite guda rankoommo mite qolte shiimara gatte heedheennanke gundoommore qolle ka'ne indegena killeessa assineenna hakko ronsa hee'noommo yaate. Dambete baqqa fatana loosi'neemmo gedenna dancha guma mazaggamsiinseemmo gede rosiissanonke. Rosanna rosiisate aana assine hee'noonni harinsho xaa geeshsha lowo geeshsha danchate yaate. Konne ikko daafira konni albaanni nookki wodho nafu ikkita ikkiro tayixe qoqqowinkerano ikko yaw Maganu uyino raayenni assine hee'noonni harinsho lowo geeshsha danchate. Diri diri giddoonni ronse gundoommokki matsaafte nafu heedhuha ikkiro hatteeno qeelle xaano tecemmaare uqinna afi'ne hee'noommona rosu mini giddoonni assine hee'noonki irko lowo geeshsha danchate yaate. Maaja shooluyiti jammarre hananfoommona hakko barri jammarre ka'ne rosaanote ikkado rosicho adhitanni noo huneetaati noohu. Balanxe amaalete jammarre gamba assine ka'ne baalunku fonqolo adha dandiitaa rosaano hawadi roso adhiteyo woynim hawadi roso harunsiteyo rosaano callaati taate rosaanote ledo hasaambummo gedensaanni baalanti rosaano lamu faraqi bande ka'ne 12 sekshiinera beenke uneenna xaa geeshsha rosicho danchu gari adhitayi no. Yanna yannate ninkeno rosaanote amaale unayi dancha gede rosaano qixxaabbeyo gedenna ደግሞ barru barruyi ninkeno rosaanote attendaanse woynim qorqorshu su'mansa yanna yannatenni haa'nayi daggeyokki rosaano fonqolo foltaakki geeshsha rosaanote rosicho unayi haw gari xaa geeshsha danchu gari harunsinayi hee'noommo huneetaati noohu. Maaju agani hananfe qoqqowu deerrinni uyinonke sokkanna xawinsoonni xawishshi garinni rosaanote yannanni kulate rosu ila ayiddirano hakkutte likkenni kulatenni togoo rosu kunni albaanni hawadi roso rosu mine rosiinsoyi tiitoraalete roso uynannita tenne annuwateno egensiinse qara kulle rosu kayi hanafannota hakko garinni kulleenna rosaano maaja shoolu hanaffe rosu mine leelte roso rossanni noota xawiseemmo. Hanaffuno shoolunniiti. Hattee kayinni tenne rosaano koye rosate waanna umo assine dagate sokka sayinsoyi. Dagate sokka sayinsihu annuwate barra kaarde uyini barra hakko barra sokka sayinseenna hatte likkenni annuwano macciishshite hadhe rosaanonsa hakko gedensaa sokku gedensaanniiti roso kowiicho aa jammarroommohu. Roso kayi aa jammarrummo kaa jammarte rosaano kunni albaanni afidhe egenteekki roso ikkeyo likkenni qixxaawonsara umonsa qixxeessiteyo. Togooti kunni alba togoo pirogiraameno qixxeessineenna uyine dagennonsa rosseno dagentino. Kayinni rosaano Saiha 2013 maaru diriha guma gobboomu deerri saino qoqqowinke deerrinni dayino guma affino daafo rosaanote doono annuwate doono rosu mini doono lowo huluullo no. Tenne kayinni huluullo hoolate woyyaawino guma maareekkisate rosaano tiitorete roso aate hattillikkenni rosaanono rosu minino rosaanono rosaano annuwano hatte gari qixxaabbeenna rosu kunni garinni hananfe xaa geeshsha rosiinsanni keeshshine hee'noommo. Tini rosaano baala koye la'initi kunni albaanni hawadi yanna sayissayi wolewaati. Babbaxxewo bayicho sayissawo hattee kayinni baalanka kiri'ma assite mittowa qolatenni rosaano rosu mine leellate rosonsa kunni garinni rossanni hagiidhaabbe hagiirrunniiti rossanni noohu annuwano hatte likkenni. Xa kuri ooso babbaxxewo timirte mini noowiinni fafuwii daggawo tonaamite qabalenniiti daggaahuna mitto barra umonsa togo assitu huluullote giddo wortukkinni daggeeti koye roso rossani noo xaa geeshshana rosu konne lawawo faayyaho. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma tenne 12 kifileha sa'u yannara niro leellinoha guma woyyeessate mixidhe 12 kifile hawado rossanni sa'a noonsatanna mootimmatewi agarrayiricho assine ka'ne tenne rosaanoha guma woyyinoha assate mixidhe hanaffino garinni maaja shoolunniiti kuni 12 kifilehu irkishshu rosi hanafaminohu. Xa hanafaminkunni 9 lamala amandeeti hee'noonnihu. Tennera harinsho danchu gariiti hadhayi noohu. Rosaano tenne harisate rosaanote ledo ila ayiddi ledo rosu minna ledo mittimma sumuumme kalanqe ka'ne hananfoonnireeti. Konne ikkasi kaeehunni rosaano arri rosi gede dancha gede harunsitanniiti noohu. Annuwa ila ayiddi amuuwu hattono rosaano irkise rosu minira hadhanno gede fajjeenna baadiyye heedhaata ikkito quchumaho heedhaata ikkito xaa yannara 12 kifile rosu iimaati noohu yaate. Fooliishshidhukkinni roso hanaffino. Tinino yaw gumu woyyaawanno wote gobboomu deerri qoqqowu deerri hattono maateteno rosaanote deerrinni wo'munku illacha ikkasi kaeehunni rosu guma woyyeessine ka'ne harunsino dirimira woynim yuniversite e'anno rosaano kiiro lophitanno gede assate mootimmate deerrinni kaajjinshe loonsanni hee'noonni. Rosu biirono hakkuyi deerrinni hawado fooliishshidhukkinni rosu loosu konni iimaati hee'noonnihu yaate. Daggu doogo hiittootano ikkituha ikkiro xano deerrinni rosaano ikkadda ikkitawo gedenna ikkado qixxaawo assite ka'eentinni 2014 maarote diri fonqolo jawaatte adhite guminsano woyyiwa ikkawo gede mixoteeti loonse hee'noommo. Tenne mixo giddo mixote amandoommo coobba giddo rosaano ikkado irko afidhawo gede assa hasiissaanke yitawtaati. Rosaanote gumi ajjora mittu korkaata ikkara dandawo yine ka'ne hendeemmo. Yaw rosuyti kalandare babbaxxitewo korkaatinni yannase agadhite bashsho gari hadhayi nookki daafira rosu ellu aganira cufami rosaano marte ka'eentinni bocaasawati fonqolo adhitewo. Hatti mine keeshshite rosiisaanonsawi baxxite keeshshite rosu mini baxxite keeshshiteworiwi dagge ka'eentinni fonqolantawo woyte gumima heedhaate hekko lowota ikkitara dandiitawo yitawote. Tayixe konne coye soorra hasiissaanke yitawote. Timirti ministerenna fonqolo qixxeessitawo kifile fonqolo ejense yinayiti fonqolu yanna xiibbo albira qolte fonqolu wocawaaro aganira ikkawo gede gumultu gedenoonni xaano rosaanonke rosuwiinni baxxite rosiisaanonsawiinni baxxite ka'eentinni mine keeshshitewori dagge 2-3 agana mine keeshshitewori dagge wocawaaro aganira fonqolo fonqolantawo woyte xaano taaga gedeeri xaadankera dandawo yitaati waajjano daafira mixonke layinki meeshoote harunsinoommo. Mixo harunsine ka'nentinni mootimmate deerri hasaawa assine rosiisaano hawado fooliishshidheeti sayissaahu. Hattee yannara fooliishshonsa tayixeta kakkalte ka'entinni rosaanonsa kaa'litayi rosaanote ledo hawado wo'ma sayissawo gede assinayi gedenna tenne yannara keeshshitawo woyte bashsho maatensawa hadhe welantewo qarqarira marte ka'e heedhawo qarqarira marte ka'entinni sayissawo yanna kowiicho sayissawo woyte Agartinokkitinna mixidhinokki fulo xaaddansara dandiitawo daafira shae buna aggawore mootimma dandiitawo gede assine ka'neentinni hawado wo'ma rosaano rossayi galtawo gede assine taataati mixonke layinkimeeshsho harunsinoommohu. Hakkuyi garinni maajo agana 4 hanaffe ka'eentinni rosaano rosu iimaati noohu. 12 kifilera rosu dicufamino. Hawado wo'ma rossayiti keeshshitihu xaa geeshsha. Xaa geya 1 agana lee ikkitawo yanna rosaano rossayi keeshshitiho. Ki'neno millitine la'inentenni gede baalunku qarqarira baalante tantanora baalante mootimmateno ikko mootimmayita ikkitinokki rosi minnara te yannara rosaano rosu iimaati noohu. Kunni albaanni 10 aganinni rosa hasiissansaha rosse guddino maxaafa yannansanni guddino. Mite mite 12 kifilera babbaxxitino korkaatinni badhegge yunitta xinqite rosaano aatenni rosu minnu hattee likkenni maarekkise amadeyo garinni hatteeno akkaakasate looso loonse. Beteley xamaase 12 kifilera mitte yunite mittu astamaartichi maxaafa qixxeessate kille hari yannara badhegge gatteyo mitte yunite hattee rosu minu mazaggawe amadeyo gari borreessa amadeyo garinni rosaano hattee afidheyo garinni hakkoye roso rosate inna akkaakasate looso loonsoonni. Hakkii sainohunni roso koye uuna hee'noonnihu xaphoomu gobboomu deerrinni fonqolo ofontao woy fonqolantaa rosu iima callaati tukurete tungoonnihu. Hattee likkenni kullino ninkera uutu raginni hattee iima callaati tukurete tungeena rosaano hakkoye rosicho rossayi noohu. Roore anga kayinni porshine guddela daggeyo. Xa kuni kaa'lo ikka insara kaa'lo ikka rosichooti uuna hee'noonnihu. Rosicho koye uuna hee'noonnihu mammi kayinni hanfeeti labi'ne 9 kifilenni 10 kifilenni 12 kifilenni 12 kifile. Tayxe gobboomu deerri fonqolantaa yine hende hee'noommo noonke ooso 442 rosaanooti. Reguraale calla 442ho. Miri ledo amarsiinse wuxeetu goyi gumu ledo la'nummoha ikkiro lowo woffinyi no. Tenne kayi hunate roore roore Maganu kaa'liro xaphi assine 50% ale ikkitaa ooso yuniversite eessineemmo yineemmoti hedo noonke. 12 12 maxaafano taaga yaw gama guddiyo shiima maxaafa gattiyotano xa gudde kae xiyyaaqubba loossayi no woy xa'mubba loossayi no huneetaati noohuna baalanti honsetenni jammarteeti yaw fonqolo adhitaahu yinoye gari 25% 9 kifilenni na 10 daggaho yineeti yaw unoyinsa rosicho. Haw garinni rosiisaanora rosiisaanoteno unummo wote orienteeshine unummo woteno 9 10 hano kakkayissawonsa gedenna rosaano hakko deerri qixxaabbawo gedeeti yaa kulloyinsahu. 12 12 maxaafa dangummoha ikkiro baalanta xa maxaafa gudde xa'mubba loonsanna hattoonni xa'mummate babbaxxiyo diro fonqolantiyota intiraansete xiyyaaqquba fonqolantiyota hattee kakkayissanna hattee aana maabiraariya uutannansa hattoonni jawaattayi no huneetaati. Koroonu xisso korkaatinni 12 10 mite kubbantiyo rosu porshiine nootano kawaa qolle xiiwatenna kawaa qolle rosiisate qoleno babbaxxinoha wolu babbaxxino dirinni fonqoloho dagginota fonqolu shitte isennino irkisatenni rosiissayiti noohuna rosaano quchumaho nootino ikko baadiyye nootino tenne saate 12 kifile ikkitiyori rosu mine sayisa hasiissawonsa gede hakkii gattiyo yannano hawarrono ikko layibireere e'e nabbabbanno gede wole dirgo agurte ka'e rosunna rosu iima calla illacha tugganno gede qoqqowu rosu biiro jawa illacha tuggeeti loossayi noohu. Tennerano irkonna harunsoteno haammata rosu ogeeyye fulte irkonna harunso assitayi no. Tenne yineemmo wote woraddate rosu borro mine hattono woraddate mootimmate deerri nootino tenne iima lowo illacha tungeeti loonsanni hee'noonnihu harunso assinayiti hee'noonnihu rosaano minensa gattaakki gede quchuma rossaati baadiyye hadhe ka'e roso huntaakki gede roso harunsinokkihu konne roso hawado fantinoha mootimma lowo waaga baatte ka'e fantinoha konne harunsinokki rosaanchi fonqolamiha ikkiro xaano rosu gumi uwannoha ikkiyo daafira wo'munku rosaano konne roso harunsaate hasiisa harunsiyohu fonqolamaa yaate. Ikkado egenno amadde ka'e fonqoloho ofoltanno gedeeti mootimmate deerrinni rosu biiro deerrinnino amande hee'noonnihu. Konnira harunsonna irko kaajjitinote yaate. Rossaa woyte bashsho gede baalankare ikkikkinni gumaamma ikkitawo gede kaa'litansara dandiitawo rosu dana doorreenna rosiisaanono insa doodhiteenna ay rosiisinsaro lawishshu gede Ingilizete afoo ikkiro Ingilizete afiira hatte high schoolera duucha rosiisaano heedhara dandiitawo. Heedhaate giddo kayinni rosaano gumaamma assate woyyoo roso aara dandaanno yinayi rosiisaancho insa doodhiteenna hakkuyi garinni bande ka'neentinni badantiyo rosiisaanonni inna doorroonni rosu dannanniiti tenne yannara uyinayi hee'noyihuna. Tenne la'neemmo woyte kawaanni hee'ne heda dandiinayihu niro saalsiiseyonke gumi yaw co'o soorrono daggawo yine mittu diri agara hoongummoro kayi woyyaawiyo guma abbara dandaanno qixxaawo assine hee'noommo yitaate heedhaeti. Xaphoomuyi tayite 24 kume ikkitawo rosaanooti fonqolo ofoltawo yine hendayihu. Mootimmayitino mootimmayita ikkiteyokkitano gamba assine ka'ne la'neemmo woyte rosaanonke 24 kume ikkitawo rosaano fonqolo ofoltawo. Fonqolsiissawo yine ka'neentinni agarrayi rosi minna 102te. Mootimmayitino mootimmayita ikkiteyokkitano gamba assine mittee la'nayi woyte 102 rosi minnaati tayite fonqolsiissawoti. Rosaanote kiiro la'neemmo woyte niriwiinnino lowo geeshshaati lexxiteyo. Erote aleenniiti rosaanote kiiro tayite lexxiteyo. Niro fonqolsiinsoommo 22 kume ikkitawo rosaano fonqolsiinsoommo. Tayite hatteenni erote aleenniiti ikkiteyohuna. 72 mootimmate rosi minnanke tayite fonqolo oosonsa ofoshshiishshawo. 15 ikkitaati mootimmaame ikkiteyokki rosi minna rosaano fonqolo ofoshshiishshawo. Umo hasaawa assinummo woyte rosaanote ledo hasaawa assinummo woyte rosaano uminsa eweli hasiisawonke. Shallagote rosono wole wole rosono baalunkura maraxameyo rosiisaanchi woy ninkera hasiisawonke dancha rosicho aannonke tawo rosiisaanchi rosiisaansa gedeeti. Yaw insa mashalaqqeyote hakko gari insa ledo hasaambummo gedensaanni rosiisaanote ledo hakko deerri mettamaamene iilline rosiisaano xa dancha albisaancho albisaan rosiisaanooti yinayite uutayi noonsa. Mite mite kayinni ninke rosi mine deerrinni histirete rosi golinni woleefi abbine ka'neentinni rosiinsa hee'noommo huneetaati noohuna. Waannu kayinni insa hasidhiyo rosiisaancho na fi'litiyo rosiisaanchiiti. Roso uyinayi hee'noyihuna danchu gari insano baxxe hagiidhite rossayi noo huneetaati noohu. Qixxaawonsano hakko deerri faayyaho. Xaa yanna bashsho hawadi barri roso gudde ka'e hadhe qaete ofoltawo hakkawote rosichu rosseyo baeennansa qarrantawo huneetaati noohu. Fonqolo daggawote hakko deerri bashsho guminsa shiima ikkannaati la'nayihu. Tayixe kayinni umo jammarre xaa geeshsha rosiinsaana keeshshiteyo daafira insano loonseemmo rosonke danchu gari adhinoommo fonqolo loonseemmo tawo mettemaamene woynim insa mereero danchu noo yitawoti noona xaa geeshsha faayyaho ha'nayi hee'noommo. Niro afininte gede koronu gobbanke woyim kalqete deerrinni koronu daye kawa jammare rosu iima hafanfarre lowoti no. Hattee kayi kayisatenni niri kawa jammare noorichi rosaano ikkado roso diafidhino. Babbaxxeyo korkaatinni. Hakkuyi daafo tayixe rosi kayinni hattee hunatenna hakkoye guma woyyeessate mootumma assitenketi lowo geeshsha lowo geeshsha danchate yineemmote. Xa kayinni hawadi roso koye jammarrihu kawa jammare harunso no taxxino yituha ikkiha ikkiro daggu likkenni mootumma dagge harunsite la'inonke rosaano dagge ra'e rosiisaano dagge ra'e kuni ninkera lowo geeshsha jawaachishaarichootina. Ani xa koye hee'noommo yanna giddo no jeefamo geeshsha konne barra hanaffino konne barra uurrisenanke geeshsha xaano insati irkonna kaa'lo buurtaankete callalla ise qaagiissira hasireemmo. Xa hee'noommo yannara noonke yanna wole yanna wolirira sayisa agurre niwaawenke calla Nabbambanni hakkii saeenna insa woshshiteonke yannanni kowiicho dange insa utanke rosicho adhina hakkii qaxxallumma ikkiro marre mine niwaawenke nabbambayi danchu garinni beesankeno kaa'litannanke danchu garinniiti sayinsayi hee'noommo. Rosu mini fullummo gedensaanni shiima erafte assi'neemmo, assi'nummo gedensaanni roore yanna jawa geeshsha xiinxaawo assine hee'noommona Maganu fajjo ikkiha ikkiro anino tasi yanna hexxo'ya kaampaase hareemmo yee jawa wuxeeta abbeemmo yee halche noommona waanna Maganu fajjootina ane widoonno jaware assayi noommona lowo geeshsha kaampaase hareemmo yee hedotenni nooerichooti fajjo Maganuutina tenne. Lowo geeshsha roorse ane daafira afawo Maganoona ane deerrino hexxotenni beesewe'yannino ikko ane widoonnino qixxaawa noommo danduummo deerrinni. Konninni Maganu kaa'liero dancha base mare iilleemmo yeemmoti hedo nooe. Konni albaanni 12 kifile jeefote fonqolo ronsoonni rosi minna giddoonni fonqolsiinsanniha ikkanna tayixe kayinni albinni baxxino garinni fonqolu moora gatisate rosaano gobbate giddo afantanno yuniversitubbara marte fonqolantanno assate mootimma balaxote faasho wortino. Yuniversitete widira qolle massine fattannanni hee'nannitera lowo geeshsha hagiirraamma ikka banxeemmo. Lowo yanna oosonke rosaano roduuwinke rosse ka'e wuxxeete abbinummo yite haammata rosaano sa'neemmo yite hexxotenni noori ubbe qae gari heerara dandaanno. Konni garinni yuniversitete massine fattannanke yineemmota yitaata rosiisaanonke kultaanke wote lowo geeshsha dancha lawannonke. Woleno ikkikkinni rosaanonke duuchanti likke likkesinni dandiitu deerrinni qolte wuxxeete abbituha ikkiro sa'aa yineemmo tedo heedha daafira lowo geeshsha dancha lawaanke yuniversitete ha'ne fattanammummoro. Tini konni albaanno rosaano xissiissayi keeshshitino hedooti yaate. Yaw rosaano insa widoonni assa hasiissaaricho jawaricho assite heedhenni wuxxeetaamma ikkitukkinniiti gattano. Kuni korkaati yaw fatanu mooramannonniiti. Fatanu mooramannonni ka'noonni rosaano lowo geeshsha yaw tekinoloojete lophiteyoori addi addi garinni fatana moorsiissanna godda'amma dangoomona tennera ninke rosu mini giddiidi haa'ne fushshine wolewa massine fattanna yinoyetera lowo geeshsha iddilenyoota hakkii saenna lowo geeshsha hagiirraammaho yaate. Mayira konni albaanni lowo manniti kaayyonsa roore rosaanoti murante gattinona togooricho assiniha ikkiro ga'a ninkeno teteqqaame ikkineemmo yineemmotenni lowo geeshsha hagiirru macciishshamanke. Timirti ministerete deerri uyinanni meglecubba baalanta abbininsara leellinshayi hee'noommo kullayi hee'noommo huneetaati noohu. Umihunni yuniversitete fattanantawota woyini fonqolantawota hakkii saenna yuniversiteno ikkite heedheenna wole kilile giddo noo yuniversitubba giddo fonqolantawo gedeeti yaw meglecubba uyinanni hee'noyti hakko garino kulloommonsa hakkii saenna 12 koodenni ti yaw rosaano fattanantawo bashsho 4 koode fattanantawota 12 koode assinoyi gede insarano mashalaqqe uyineenna hakko gari qixxaabbayi no. Xaphooma ninke rosaano 1,195 rosaano tenne yanna xa fonqolo qixxaabbayi nooti. Fonqolu yanna ikkitawo yine hendayihu Wocawaaro sajjoonni hanaffeeti. Wocawaaro sajjoonni hanaffe lame doyichoyi umo dagoomu sayinse rosaano fonqolantawo garinninna hoodete ti'i kalaqamu sayinse rosaano fonqolantawo garinniiti qixxaawo assinayi hee'noyi. Tini mayiraati tayixe baxxeyo garinniiti rosaano fonqolo fonqolantawo gede agarrayihu. Gobboomu deerrinni horonta mooraho kurrejaho injo kalaqaokki garinniiti tayixe fonqolo fonqollayihu. Ninkeno balanxe qixxaawo assinayi hee'noommo rosaanonkeno deantawokki gede balanxe kulle loosinsa guma calla mixxate qixxaabbawo gede assate looso loonsayi hee'noommohu mayi injono nookki daafira yaw jawa sharrooti assinayi keeshshino. 6 kifilerano ikko 12 kifilera horonta rosaano moorre ka'neentinni iillinayiwi nookkita affe ka'neentinni dagano baalunkunni halante rosaano ikkadda ikkite calla gumaamma ikkitawo gede assate sharro assa hasiissawo yine ka'neentinni loonsayi keeshshinoommoti yaw guma laaltayiti noohu. Xaano 12 kifile guma lainohunni gumu mito woyite hiittooti ikkara dandaanno mooru heeriha ikkiro moorteyokki rosaano goddaantawo gedeeti assawo gumu. Mooru lame reeti afi'reyo. Shiimu hattee injo afire kaentinni mooriyu yannate geeshshira ikkiteyo wuxxeeta afirara dandawo. Albillicho gumaamo ikkawo yineno agarrayiri hoogiha ikkiro. Hakku kayinni gobbate deerri heewisamma ikkiyo daafira hattoo injo afidheyokkitinna moorteyokki rosaano yaw ubbawo. Gobbate deerri heewisiinsayi daafira yuniversite join assate iddilensa ajjaata ikkitawo. Tini heedhawokki gede taalo iddile kalaqa hasiissawo yitawo kaiminni tayixe fonqolo fonqollayihu di rosaano rosu rosi minnaraati. Fonqolo fonqollayihu tayixe gobbate giddo heedhawo yuniversitubbaraati. Gobbate heedhawo yuniversitubbara. Rosu ministere xawishsha uyitanna macciishshitinoyinte gede gobbate giddo heedhawo yuniversitubbara fincanteeti rosaano tayixe fonqolo fonqolantawo. Tini yaa maati? Hilitino hiittee qaccerano corortawo injo deedhawo yaate. Woleno fonqolo bashsho gede shoole kooddenni yine ka'neentinni calla assinayi gari baxxewo garinni 12 addi addi kooddenniiti fonqolu shiqawo. Fonqolu mitto ikke hee'reenna kayinni 12 addi addi rosiisaanora iillaahu fonqolu rai addi addiho yaate. 12 koodde babbaxxitinotenniiti fonqollayihu. Tini yaa mayyaate? Hiikkaannino cororara dandaannori mooraho injo kalaqannori mitturino dihee'rawo yaate. Kawaa qole kaentinni rosaanoteno rosu dagoomi baalaho sayisa hasireemmori marichooti? Rosaanonke gumaamimma wossanantahu assineemmonsa uyineemmonsa kaa'lonni xa irkinseemmonsa irkonni enna gattiyonsa yannara qixxaabbawo qixxaawonni callaati. Hakkuyi daafira rosaanonke murcidhe mixidhe gumansa woyyeessate xa rosu minnara uyinayi hee'noyita irkishshu roso hawadi yannara uyinayi hee'noyita kaa'lote roso tenne injo seekkite horonsidhe ikkado qixxaawo assite ka'entinni gumaamma ikkitawo gedenna tenneno assa hoolawori dino, ikka hoolawori dino. Waannu coyi kakkaotella mudhatella. Ani guma abbeemmo, ani ikkado wole rosaanowiinni baxxeemmori dino yitawotanna qixxaawonsanna kakkaonsa calla leddoha ikkiro tenne gattewo yannara xa noo yannano ajjeyota dikkitino. Kuni xa hananfoommo hawadi rosi 12 kifile irkishshu rosi fooqa woy phaagume 4 geeshsha sufaahaati ikkawo. Fooqa 4 geeshsha sufaawo. Sufaa woyte hatte yannara rosaanonsa ledo ikkado qixxaawo assitayi keeshshita. Fooqa 4 konne coye gundeemmo woyte irkishshu looso gundeemmo woyte ajayi ajeenna mittu agani hee'rawo. Hakku mereero modele fonqoli kuni akeekishshu fonqoli yineemmo kifilete fonqoli hee'rawo. Hakkuyira konne irkishshu roso gudduu gedenoonni mitte lamala fooliishshidhe akeekishshu roso rossa akeekishshu fonqolo adhitawo. Akeekishshu fonqolo adhitu gedenoonni ku'u waannu fonqoli iilla geeshsha 2 saaminte uyinensa. Hatti 2 saaminte hawado irkishshu yannara afidhuta addi addi doogonni afidhuta irkonsa gamba assidhe ka'entinni qixxaawonsa mucci assitawoti 2 lamala heedhawonsa. Hattee 2 lamala giddo insateete seekkite qixxeessite gaammayinsa yuniversite mootimma massitawoti hakkiichira iillishshawoti baalanta injo balanxe qixxeessine gundayete hee'noyi xa qixxaawote iimaati hee'noyihu. Hakkuyi garinni wo'ma rayinni guma abbeemmo looseemmo yitawotenni uminsa iima calla addaxxatenni gaammayinsa yuniversitera e ka'entinni fonqolante dancha guma abbitawo gedeeti hendeemmo. Hexxonkeno tenneeti ikkitarano dandiitawo yine ka'neentinni mixi'ne haja assine loonsayi hee'noommo daafira kawaanni danchu coyi daanno yineeti hendayihuna 12 kifile fonqolo lainohunni kayisammora hasireemmori kageeshshaati.